Oh iya bener Pak, iya bener Pak, ini rumahnya dijual. Iya, kesini aja Pak, ke Jalan Haji Mali, Gang Cinta Damai, RT 9 RW 1 ya. Ditunggu ya Pak ya. Jangan lupa saksikan Sebakul. Yeay! Sebakul, oh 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 sebakul. Serial komedi Betawi. Sebakul, oh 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 sebakul. Serial anak Betawi. Bener-bener ya. Lo kalau main bola jangan di sini, di lapangan. Tahu bener-bener. Awas lo ya, kubil ya. Dasar biang kerok bener kamu Bil, jangan begitu. Kena kepala. Duh, mama masih galak-galak banget. Ih, makan apa kali? Makan anak curut kali. Kok dari mana? Bil, biasa mau ke rumah Pak Eli. Biasa sama Pak Eli ngapain? Ya, Kok bawa gituan buat ya, apaan? pesen. Mesen lilin. Dia minta lilin, kita beli lilin. Oh gitu. Ada apa? Yuk, jalan mau kemana, Tin? Kopi. Oh, ya udah deh ya. Yuk. Buat apaan dia lilin? Ah. Tapi gue curiga juga ya. Lilin. Oh Eli. Ah, gue lihat ah. Tuh, Bu Eli tuh. Kamu lihat? Ya sering lihat tuh suka lewat situ. Kok lihat tuh Pak Eli lagi belanja banyak banget kok. Iya. Assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam Faria. Gimana kabarnya nih? Baik. Iya, duit dari mana ya kok ya? Kayaknya dia sekarang sering deh belanja-belanja mulu tahu. Iya, dia. Makanya tuh duit dari mana coba? Tahu deh. Tuh, suami nggak kerja, semuanya nggak ada yang kerja. Kok dia banyak banget duitnya ya, Pok? Aneh. Duit dari mana, Pok? Ini pesanannya nih, lilinnya. Lilin. Lilin itu? Iya ya. Buat apa ya lilinnya itu ya? Iya, benar. Malam Jumat lagi. Oh iya, ini Pas malam banget Jumat, tuh. beli lilin. Weh, makasih ya, Pak. Emang itu dari mana nih? Nih dari mall. Ih, mantep banget tuh dari mall. Belum dikebawa? Belum. Oh, pada kemana anak-anak? Tahu nih mau angkat ini berat nih. Ya, Oh, nggak ada yang bantuin. Kemana ya kagak ada orang? Oh. Itu si Kubil tuh kayaknya tuh. Bil, sini Bil. Tolong Apaan, ini Pok? bawain. Hah? Tolong bawain. Bawain apaan? Ini kardus bawa ke dalam. Ayo Bil, minta tolong dong bawain. Ah, dongkosnya nggak nih? Weh, tenang. Lu aja kayak mata duitan, apa-apa duit-duit. Tolonglah tetangga. Ah, elah monyet. Tenang aja, duit orang kaya kok. Pasti kasih uang makan, uang kopi. Ya udah, Ayo, bukain udah, masuk pintunya dah. itu. Ayo, udah, udah, udah. Aduh. Kenapa lu, Bil? Bil, lu uang makan, uang rokok. Ah, Bil, kenapa sih Aduh. pakai jatuh segala? Duh, ngangkat segitu berat aja. ini. Berat apa? Ah, Kayak kasih malah makan aja, tuh kasih makan tuh orang kaya sih. emang belum makan. Ya, tenang Oh, aja, tenang, Bil, dah. ntar gue kasih makan. Kita bantuin ya. Bawain apa segala macam nih. Udah, Bil, taruh sini aja, Bil. Taruh Sini sini. ya. Ya. Tuh, yalah. Tuh, orang berat-berat ini. Ah, Pok, udah tuh ya. Oh ya, ini Bil, upahnya Bil. Ah. Upahnya Bil. Kebanyakan. Kasih aja 10.000 cukup. Ya, begitu jangan. jadi saya. 10.000 juga cukup. Ya, nih udah buat upah lu, buat jajan nih ya. Oh iya, Pok. Makasih, Pok ya. Aduh, makasih, Pok ya. Ya, sama-sama deh. Ya. Pok, ngapain kasih 100.000 saya? Aduh, biarin aja, dia buat jajan temen-temennya ntar. Cukup aja 10.000 kan, Nggak usah, 20.000. biarin. Makasih ya, Bil ya. Ya, kok dia banyak banget duitnya ya, Pok ya? Buset. 100.000, coy. Aduh. Aduh, adem pala kalau begini. Aduh, gila bener. Kalau gue bantuin 10 orang aja gue sehari, dapat sejuta gue. Bisa ngelancong gue nih begini nih. Aduh. Ngomong-ngomong, kantongin dulu ah. Kasih kalau ngeliat, minta beliin rokok lah, minta beliin kopi lagi. Ah, amanin dulu lah. Nyari mangsa lagi ah. Weh, jebak aja lagi Hei, sedang. lu ngapain? Sini, sini, sini. Ngapain? Apaan ah? Tadi ngomel-ngomel, narik-narik. Enggak. Perlu Bil sini. Perlu Bil. apaan sih? Perlu penting ini Bil. Ini penting. Ada lilin itu apaan? Lihat Pak, Lilin lihat apaan? belanjaan. Kamu tadi Eli saya kayaknya belanja mulu. belanja ini banyak ada lilin itu. juga. Ada yang ngasih lilin ini malam Jumat Bil. Iya. Ada lilin belanja malam Jumat satu-satu kalau ngomong. Eli tadi apaan ini? Ya, gitu tadi ngangkatin barang dari dia tuh. Dapat duit Bil. Ya, 100.000. Ah, traktir, bakso, bakso. Minta aja sama orangnya. Semangkuk 5.000 doang Bil. Masa nggak boleh Bil? Ah, mau minta aja sama orangnya. Udah ah. Tunggu Bil, Bil, Bentar, tunggu, bentar, Bil. sabar, bentar, Bil. Lagi sih. Bagi-bagi, ini kan aku sebenarnya penasaran apaan sih? Ada lilin. Penasaran ada lilin. Mana saya tahu. Ah, lu kan biasanya ngerti, biasanya paham lu. Nah, dengerin nih. Nggak pada kerja, banyak duit, belanja melulu. Nah, apa coba? Tapi iya juga sih. Kerja kagak udah ngelama ya. Belanja mulu. Bentar. Jangan-jangan bener tuh. Apa tuh? Ya. Ya, bukan informasi dong. Ayo dong ngomong. Waduh. Mahal harganya. Oh, iya, mahal. Itu kan ada duit. Hubung. Tapi ada duit kamu kan. Ayolah Bil. Lah beda urusannya. Ah, udah 100.000 ya. Mana? Ini tak kasih teman kita ya. Ele, kucing. Kan cuma informasi Bil. Ntar kalau Ini itu kan belum informasinya mahal. Masa Bisa buat goceng? makan itu bakso. Udah, yaudah. Semalam saya ngeliat kayaknya kayak ada babi ngepet. Serius lu, Bil? Lah iya, tadi nanya, dijawab salah. Jangan-jangan aja Bil. Sakit ngomong aja. Jangan kerjaannya lu. Ih, yang gosip kedua. Sebenarnya mau tahu tuh enggak dikasih tahu. Tapi benar kamu lihat Iya. No, sono, no, belah sono kuburan malam. Udah ah. Mau kemana? Kemana tanggung jawab kamu? Udah. Ah, juga sebenarnya gimana? Udah ada babi ngepet, malam Jumat, malam Jumat. Mungkin benar kali Po ya. Bisa juga. Udah yuk kita masuk dulu, nanti kita bilang ke ibu-ibu yang lain. Oh iya iya, telepon yang satu lagi. Ngasih makanan nih sama Po Erna. Lagi ada rezeki bagi-bagi tetangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ada siapa? Oh ya Pak, nih bagi-bagi jajanan nih buat Pak Erna. Oh, kasih ya. Oh iya, ya udah Pak, saya pulang dulu ya. Oh, kok buru-buru sih? Ya, pulang dulu. Ya udah, makasih. Gimana ini? Itu dikasih sama Pak Eli. Kamu nggak takut? Ntar kamu buat tumbal loh, Po. Buang aja, Po. Ntar kamu buat tumbal. Ntar kamu buat tumbal loh, Po. Iya juga ya, ya takutnya apa? Buang aja, Po. Buang, Po. Aku taruh sini Iya, aja. buang aja, Po. Kalau itu iya, ntar ngeri kalau buat tumbal. Kalau itu, ayo, Po. Masuk, Po. Ayo, Buang aja. Iya. Astagfirullahaladzim, salah saya apa ya? Aku dikasih makanan dibuang. Ya Allah. Pokoknya kita usir. Ayo, Po. Kita kalau kita panggil ibu-ibu yang lain. Kita bilangin ke ibu-ibu yang lain ya, Po. Mana ya, kok ibu nggak pada ada ya? Oh, iya itu, Po. Ada, Po, di situ tuh, Po. Oh iya, kita samperin yuk Ayo, sekarang. Po. Assalamualaikum, Po. Salam. Nih mau ngasih tahu nih ada gosip baru. Apa? Apa gosip apa tuh? Tahu nggak sih Po Eli itu? Sekarang dia banyak duit nggak loh? 10 juta gimana? Ada lilin ya? Iya. Ada lilin. Aku yang beli lilin. Nah, terus buat apa tuh lilin coba? Saya nggak tahu. Kan malam Jumat. Jangan-jangan. Iya, mungkin. Emang kata Kubil cuma. Terus kenapa kalau malam Jumat? Situ mah belain aja mentang-mentang temennya. Ya iya dong, teman kita, tetangga kita. Tapi kan kita nggak tahu nih. Empok mah ngebela aja. Empok mau jadi tumbal. Ih, aku nggak mau. Kita harus Duit dari Jangan-jangan mana? iya. Kita harus tahu itu dari mana. Ada buktinya semalam soalnya ada si Kubil. Hah? Masa sih? Iya. Emang si Kubil Itu ada si ngomong Kubil apa? tuh. Bil, Kubil, sini, Bil, sini, Bil. Mau ditanya, Bil. Sini, Bil. Coba kamu kan, aku kan beli lilin, situ kan negor mau beli apa? Aku bilang beli lilin buat Po Eli. Nah, iya. Terus apa itu? Nah, saya tahu. Lah, juga nggak tahu. Ya, kan semalam saya ngeliat Tobi ngepet. Eh, di mana? Lu jangan bikin gosip aja, Bil. Jangan sampai naik dari sini ke tetangga gua juga. Nah, kalau gitu ya gimana kalau kita samperin aja? Mendingan samperin aja. Ayo, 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 Jangan suka gosip. Assalamualaikum, Bali. Assalamualaikum, Po Eli. Ayo sini. Nih, Po Eli. Semuanya. Iya. Nih, ngomongin soal lilin ya. Nih, masalahnya lilin nih. Nih, Po Eli nih. Po Eli. Dari dulu aku kan beli lilin, kan suruh beli aku suruh beli lilin. Nah, sini, ayo. Nyangkut, nyangkut, tangannya nyangkut. Ayo, saksinya kan sini saksinya nih. Aku suruh beli lilin. Ya. Padahal lilin itu aku kan saksinya. Aku kan suruh beli lilin. Sekarang lilin itu buat apa? Dia nanya sama aku, katanya buat apa? Aku bilang buat Po Eli. Nah, buat apa tuh? Buat apa jelasin? Tolong jelasin, Po Eli. Mana ya? Sebenarnya gitu. Kubil bilang semalam ada babi ngepet. Jangan-jangan Po Eli yang melihara. Astagfirullahaladzim. Sini saksinya aku Bil, sini Bil, saksinya tuh Bil. Ini Bil, Bil, lu ngomong apa, Bil? Jelasin, Bil. Nah, kan saya bilang semalam sih nemuin babi ngepet. Udah po, ngaku aja mendingan daripada sebuah warga satu kampung. Iya ngaku aja. Astagfirullahaladzim, Bil. Masa lu tega sama Empak? Lah bukannya begitu po, semalam kita ngeliat babi lagi keluyuran. Nah, siapa tuh yang punya? Jelasin aja, Po. Mau nggak kerja? Oh. Ayo jelasin Pak. Dari mana, Pok? Apalagi Empo di rumah terus, kagak pernah keluar. Gimana itu bisa punya banda Duit banyak? dari mana? Duit dari mana? Coba ayo jelasin. Jelasin lu, Pak. Tenang dulu, tega amat sama saya. Pegang apa? Lu tuduh saya. Siapa yang nuduh? Warga di sini pada curiga. Kok kerja kagak? Lakinya nggak kerja juga. Duit banyak. Gimana orang nggak curiga? Begitu maksudnya, Po. Bil. Itu Empo kemarin belanja-belanja duit dari mana? Nah, ya gitu po maksudnya. Duit dari mana gitu. Makanya warga sini kan pada curiga. Sekarang nih gue jelasin nih. Jelasin apa? Gue jual tanah nih di Bogor nih, liatin buktinya. Tuh. Tuh. Apaan ini po? Nih, jual tanah nih buktinya. Wih, Nih. 100 juta coy. Oh, nah, terus belanja-belanja dulu tuh buat apa nih? Saya belanja itu buat kebutuhan panti asuhan kakak saya. Terus itu lilin buat apaan, Po? Ini kok saya jelasin. Saya lilin pesen sama Pok Erna karena di warung sini kagak ada yang buka. Buat apa coba? Buat lampu kamar mandi saya mati. Oh, Kubil! Awas, Bikin gaduh aja. Jangan kemana ini gua? Sialan, nabrak tiang, bagus mau kecebur. Ah, brengsek juga mama. Dapat duit 100.000. Serial Bakal ngurut komedi Betawi. Sebakul, oh sebakul. Serial anak Betawi. Sebakul komedinya Betawi. Ceritanya orang Betawi. Si Kubil itu namanya. Songong gayanya, perak laganya. Hey, sebakul, oh, sebakul. Serial komedi Betawi. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya. Anak Betawi.